Saluri e benagataus in Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri lunis undixi de su mesi de friaxu bieus ita acuntessiri. Pastoriu, amori e rivolutzioni. Sighit sa chèscia de is pastoris, sighint is immàginas de is bandonis fuliaus a terra, sighint is istradas de totu sa Sardigna de Porto Torres a su Sulcis a si colorai de biancu. Su pastoriu non podit aguantai de prus sa speculatzioni de s'indùstria de su casu, sissanta centèsimus po dònnia litru de lati est una fura, non bastat su prètziu de produsidura, non bastat pro pagai sa pastura, non bastat pro sa manutenidura, Non bastat a nudda, is pastoris funt traballendi pro de baras, die e noti in fatu a is brebeis pro de baras. Est lati furiau giai anti di essi mùlliu e intzandus prus che a dd'arregalai a sa màchina distrugidora de s'indùstria de su lati e de sa grandu distributzioni organizada, mellus a ddu ghetai totu in istrada o mellus, giai cumenti est acuntèssiu su prus de is bortas me in Gonnesa puru, a dd'arregalai a is ùrtimus. Sa chèscia, chi est perlonghendi-sì dae prus de cuatru diris, at biu istradas tancadas, pratzas e siendas ocupadas, fainas dimostrativas cun is pastoris currullendi in màchinas de su lati lòmpias de disterru pro arrempatzai su lati sardu, lati chi no ant permìtiu de lompi a che su casifìciu, su matessi pro is camions chi viàgiant sa petza de sa grandu distributzioni organizada isulana. Ddus ant currulaus, fortzaus a aberri su cascioni e averau su chi ddoi fiat acàpiu. Fatu fatu fiat petza purdiara. Custas acuntèssidas ant cajonau brigas cun is carabinieris afainaus a amparai su lìberu negòtziu e ant cajonau finas denùncias meda a dolu de manifestantis. Est una chèscia chi agatat in Facebook unu catalizatori poderosu cun is tzerriadas chi ant tentu una cumpartzidura virali e dereta me in internet, comente cussa de Felice Floris antis de totu, presidenti de su MPS, Movimentu Pastori Sardus, chi arrimonat S'istòria aciotara de su pastoriu e circat de incorai is pastoris e is giòvunus mescamenti pro chi bincant sa speculatzioni pro chi si lompat a unu prètziu giustu de su lati. Un'euru a su litru a su mancus. Ma no iat a bastai. Sa globalizatzioni e su mercau lìberu non permitint de acordai unu prètziu polìticu de su lati e intzandus est a precisu de cambiai sistema in su totus, incarendi su tretu a cussu chi si narat diversificatzioni, una faina giai atèndia de siendas meda chi funt arrinèscias a campai mudamentus, ma chi est un'àndala chi costat cara, abisòngiat de investimentus chi oi in diri su prus de is allevadoris non si podit permiti. Ma sa Sardigna no s'arrimat ca su pastoriu est s'ànima cosa sua e chene ànima custa Sardigna de milla fertas non podit campai prus. Cara a is eletzionis, intzandus, funt meda is polìticus chi ant circau de ponni buca a sa chistioni, ma is pastoris iant studiau custu casu puru e prus de una borta ant stresiau cali chi siat candidau dae is atòbius e aparadas pùblicas pro transiri s'arriscu de strumentalizatzionis. Is manifestadas ant a sighiri e chi non si ponit in campu una proposta balenti po asseliai is cosas e assegurai su traballu a is pastoris, Issus narant funt prontus a pesai barrancu a is eletzionis imbenientis. Eletzionis de su Consillu, sa ministra Grillo at visitau su spidali Sirai, is eletzionis regionalis si funt acostendi cun lestresa e sighint a s'afatanai is arròlius eletoralis de is polìticus continentalis. Sàburu a merì su spidali de Carbònia at arriciu sa visita de sa ministra a sa Sanidadi Giulia Grillo in fortzas a is Cincu Isteddus, Una visita in paris cun sa sìndiga de Carbònia Paola Massidda e su candidau presidenti de sa Regioni Franciscu Desogus, fata cun sa punna de averai e cumprendi is cunditzionis de traballu de sa strutura. Prus o mancu sa ministra at promòviu su spidali ma at strociu po sa farta de servìtzius e narat a s'imprenta locali, Pesat i est grai puru sa farta de is traballadoris, tocat a sciolli su manìgiu de is assuntzionis. Is ideas postas a campu dae sa dotoressa Grillo funt cussas de trasinai sa ragioneria de s'Istadu me in Carbònia pro chi studit cali est s'apretu prus mannu de sciolli. In prus, a in antis de su spidali, sighit sa lota de Paolo Balia, sa guàrdia ex vigilantza Cannas, chi at pesau una chèscia assietendi-sì cun d-una tenda Contras de su licentziamentu chene assentu a pustis de treixi annus de su traballu. Sa delegatzioni eletorali dd'at marcau visita. Timoria in Igrèsias po una stufa a gas. Ariseu, a primu noti in Igrèsias, una stufa a gas at cajonau un'iscòpiu chi at pesau unu fogu me in su bixinau de Coldilana. Is pampas si funt spainadas de una domu de s'arruga Ortobene. Is pompieris, lòmpius deretus a pustis de sa tzerriada, si funt afainaus pro ddas morri luegus. Ddoi at finas una persona ferta, una fèmina, chi at arriciu is agiudus de su centudexiotu e immoi is mèigus funt billendidda che su spidali. Ancora de connosci is cajonis chi ant betiu a s'incidenti. Is pompieris funt averiguendi. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, si teneis prexeri abarrai cun nosu po is bessidas imbenientis. A s'intendi luegus in Canali Coranta. Adiosu.